Ийэм кэриэһэ Дмитрий Ананьевич Петров бойобуой Албан ат уордьанын толору кавалера, ийэтин Пелагея Андреевна Егорова сырдык кэриэһигэр анаан суруйан хаалларбыт ахтыыта. Бу күн сырдыгар, оҕо сүрэҕэр өлбөт-сүппэт өйдөбүнньүк баар эбит буоллаҕына, арааһа, ол төрөппүт ийэ обраһа буолуо. Оҕоҕо ийэттэн ордук күндү, сырдык, киниттэн ордук минньигэс астаах-үөллээх, таһыйбыта да таптыырга холоонноох. Ама ким баар буолуой? Мин билигин бэйэм ыал аҕата киһи, арай ийэбин эрэ умнубаппын. Өйдүүбүн оҕо сааспын, төрөөбүт өтөхпүн, сырсыакалаһа оонньообут, кылыйбыт, ыстаҥалаабыт ыраас кырдалбын таастааҕы. Аҕабыт өлбүтүн кэннэ ийэм эрэйдээх ити курдук дьоҥҥо иистэнэн эдьиийдэрбин уонна миигин иитэрэ. Онтон сэттэ сааспын туолуубар ас барбат буолан өлбүтэ. Ийэбин балачча өйдүүбүн. Ийэм эрэйдээх наар мин санаабын көтөҕөр, наар миигин үчүгэйгэ угуйан, арааһы була сатыы-сатыы кэпсиир идэлээх этэ. Буол инньэ гыммата, буол манньа гыммата, ону сатаабата, маны кыайбата диэбитин биирдэ даҕаны истибэт этим. Тымтык баҕайы хайа муҥун эмиэ муллаары кэриэрэ-кэриэрэ тыаһыргыыр, арыт өрүтэ күдүпчүлэнэн сирэйгин хараххын салыы сыһар, арыт симириктээн аһыы буруонан ыһаарар, умуллан хаалара эмиэ баар. Оччоҕо мин буруйдаах киһи хап-сабар оһоххо астанабын, ийэм батыһыннара көрөн хаалар. Итиэннэ сүүтүгүн тоҥуутунан иннэтин туймуутун тыһырхата-тыһырхата хоччорхой баҕайы этэрбэһи улларан тирдиргэтэр. Сиигин биирдэ эмэтэ сыыһа-халты анньыы, оһуу-тоһуу түһэриэ диэн саараамадаҕын. Ииһин ньилбэҕэр олбу-солбу уура сабын уҥа илиитин үс тарбаҕар имигэс баҕайытык тыр-тыр эрийтэлии охсулуур. Ол олорон ийэм айаҕа хам буолбаат, кэпсиир, кэпсиир, кэпсиириттэн төрүт салгыбат, онтон уурайан хааллаҕына, дьиэбит иһэ хайдах эрэ чуҥкуйа кураанахсыйа түһэр. Оччоҕо мин улам-улам чугаһаан, аргыый аҕай ийэбэр сыба түһэбин. Кини ииһин киэр илгэр итиэннэ «Аата чыычаахпын даа» дии-дии саба түһэн ууруу сыллыыр. Оҕом эрэйдээх хаһан эрэ улаатаҕын, миигин иитэр киһи буолаҕын диэхтиир. Өйдөөн көрдөхпүнэ, ийэ хараҕыттан, ийэм хараҕыттан уу хаар баспыт буолар. Ол бука эрдэ өлбүт аҕабыттан, кини аһыытыттан эбитэ буолуо. Итиэннэ аалларын ыалдьарын үйэтэ уһаабатын эмиэ билинэн эрдэҕэ. Тугу билиэмий мин оччолорго орой мин иккиһи? Ийэм дэлэй кэпсээннэриттэн биирэ бу баар. Иккилээх эбитим. Саха сиригэр бандьыыттар тураннар, араас полковниктар, генераллар үөрдэрэ илин арҕаа оройуоннарга бүрүүкээбиттэр. Биирдэ 1923 сыл кыһыныгар Таастаах ыалын уу-чуумпу олоҕо уйгуурбут. Бандьыыттар уонча киһилээх этэрээттэрэ уот Субуруускай разведкаҕа иһэр аҕыйах киһилээх бөлөҕүн кытары оруобуна Таастаах көрсүһэллэр. Ытыалаһыы буолар. Бандьыыттар кыһыллар пулеметчиктэрин өлөрөн кэбиһэллэр. Онтон кыһыллар Бэххэ диэки чугуйаллар. Кыайан-хотон, өрөгөйдөөн, бандьыыттар Таастаах ыалыгар мин дьонум аахха симиллэллэр. Күөдэл наадал таҥастаах, доруоп туукка саалаах бэдиктэр иһирдьанан-таһырдьанан өрүкүнүһэллэр. Кыһыллары кырган, коммунистары хоруоптаан иһиэхпит, Үрүҥ армия кыайыа-хотуо дэһэ-дэһэ сүрүкүнэспиттэр анараа баҕайылар. Таһырдьа саа тыаһын истэн дьонум аах наһаа соһуйаллар уонна куттаналлар. Ийэм миигин уонна икки эдьиийбин илдьэ үүт уурар умуһаҕар саспыт. Бандьыыттар киирэн баран ону-маны күүччэйэн иһирдьэнэн-таһырдьанан дьэгдьийэн биһигини булан ылаллар. Бырааттар, ампаарга бүтүн атах эт баар, киллэрэбин дуо? Биир бэлик аан аһан аргытан туран таһырдьаттан хаатаабыт. Көр эрэ, айахпытыгар бааттаах дьон эбиппит, киллэрэ оҕус, диэн буолбут онуоха. Ийэм айманар, кэбис тойоттоор, саха дьоно эбиккит, аһыныҥ, бачча дьон аһыыр аспыт итирэ дии, тыытымаҥ. Һэ-һэ, бэрт дьахтар кыһыллары айах тутаары хаһаана сытыардаҕым буолуо. Хара бэкир киһи онуоха хапчыгыраабыт. Уот субуруускай кэллэҕинэ атаҕа кинээҕэр буолуоҕу харайыаҕа. Хотоҥҥо турар ынаххын кытары иһиэҕэ. Ха-ха-ха-ха! Бандьыыттар солуута суох күлэн алластаспыттар. Эй, акаарылар! Бытааһаҕы кытары тугу чабыайдаһа тураҕыт? Эти киллэрэн үлтү сынньан буһарыҥ. Командирдара буоллаҕа буолуо биир күтүн дьонун дибдийбит. Баар-суох атах эппитин киллэрэн били баҕайылар сонно хардаҕас үрдүгэр үлтү сынньыбыттар. Итиэннэ оһох муҥунан уот оттон күөстэрин үрбүттэр. Өр буолбатахтар, били эттэн хотур охсон сиикэйдии буһуу хадьарыйан барбыттар үһү. Күн киэһэрбит, биһиги да аһаабатахпыт ырааппыт эбит. Ымсыырдаҕым буолуо, мин бандьыыттар диэки хааммыппын. Бэйис, бэйис, эйэ, дии-дии быыкаайык ытыспын тоһуйбуппун. Онуоха бандьыыт күтүрү соһуйан өрө көрө түспүт. Сирэйбин харахпын одууласпыт, онтон балаҕан даҥа саккырыыр диэри барчыгынаабыт. Хара баран аах, сиртэн сэрбэйбэккэ сылдьан бу соботун көр, көр бар! Төһө да куттанар дьулайдар ону көрөн ийэ сүрэҕэ батарбатах. Тугун сүргүтүй, саатар кыр оҕо диэн аһыммаккыт ээ. Эн да, көр эрэ маны, аны тыл аахсан чобурҕаһаллар дуу? Хата кыһыппыккын уолуҥ иһин тали тардыам. Инньэ диэн баран анараа баҕайы аҥаар илиитигэр хааннаах кырбас эти аҥаарыгар харыстаах быһыаҕы туппутунан сырхан кыыл курдук сыбдыҥнаабыт. Ийэм эрэйдээх куттанан соһуйа миигин кууспутунан сарылыы-сарылыы хаҥас диэки былдьаспыт. Киниэнэ хорҕойоро эрэ хотону буоллаҕа дии. Бандьыыт үтүөнү оҥорбут киһи күлэн ырдьаҥныы-ырдьаҥныы олоҕор төннүбүт. Итиэннэ иккилээх оҕону кытары ситимник үөхсэ олорбут. Ити сатана улааттаҕына муус тыҥырахтыын кыһыл күтүр тахсыаҕа. Сыыстым ээ, өлөрөн кэбиһиминэ. Ийэм итини миэхэ сотору-сотору кэпсиир. Уонна кини миигин оҕом хойут улааттаҕына кырдьык чобуо киһи буолуоҕа, туохтан даҕаны иҥнэн толлон туруо суоҕа дии-дии төбөбүттэн сыллыыра. Муода баҕайы. Бу кэпсээни мин төрүт умнубаппын. Оннооҕор немецкэй фашистары утары күөн көрсөр мүччүргэннээх түгэннэргэ хааным хамсаатаҕына ийэм эрэйдээҕи саныы түһэрим. Кини оҕом чобоо киһи буолуо диирин өйдүүрүм уонна ону ийэм ытык кэриэһин, кини миигин алхаабыт кэриэс хомуруос тылларын курдук саныырым. Оччоҕо күүспэр күүс эбиллэн, санаабар санаа салҕанан уон оччо уоҕура түһэрим. Буулдьа да хоппот, уот да сиэбэт, ууга да тимирбэт, олоҥхо бухатыыра буойун ама мин инибин дэнэр. Ити курдук күүстээх эбит, көр, ийэкэс тыла, кини кэриэһэ. Сорох саллаат атаакаҕа субу киирээри олорон, санаата алдьанар, ытыыр, соҥуур, кэриэһин этэр үгэстээх. Итинник саллаат ол хапсыһыыттан төннүбэтин көрдүм ини, көрбөтүм ини. Түбэлтэтигэр саллаат өлөн хааллаҕына, эбэтэр бааһырдаҕына, биһиги этээччибит. Оо, ол иһин да сордоох, куһаҕан буолан сүрэҕэ эрдэттэн билбит буоллаҕа. Ити дьиҥэр быһа сүүрдэн этии. Ол да буоллар мин биири хайаан даҕаны лоп курдук этиэх этим. Күүстээх санаа хаһан баҕарар үчүгэй, хаһан баҕарар туһалаах. Ийэм, үөрэҕэ суох саха дьахтара, миэхэ оннук өйү-санааны иҥэрэ сатаабыт эбит буоллаҕа дуу диэн билигин таайа саныыбын. Ол иһин ийэм кэриэһэ миэхэ күндү. Ол кэриэс миигин олоххо арчылыыр, кыайыыга арыаллыыр. Бойобуой албан аат уордьанын толору кавалера Дмитрий Ананьевич Петров.